Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha apha ke intetha ebephuma phaa kumlomzana uBen Yosef. Nizamkhumbula uBen Yosef uba ngomnye ke bengumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs kule sizini siphuma kuyo. Umfana omdala besenza udliwanondlebe apha ke ezintsukwini. Uthi ke yena ke xa ethetha ngeqela leKaizer Chiefs umfana omdala uthi kusekude Bhakuba. Ukuba kude kanjani eBhakuba ke baphulaphula uthi ke kusekude into yokubana ke Kaizer Chiefs ibe nempumelelo engakumbi kwiligi okanye ke iphumelele iligi. Wazicacisa ke izizathu zakhe wathi okokuqala nje iKaizer Chiefs kuzofuneka inyamezele noba iminyaka emine isenza into enye neeplayers eziyi-1 ingatshintshi into ingatshintshi imqeqeshi. Uthe emveni koko ke kulapho ke bawuphuma nesquad esiqinile esingakwazi umelana neligi, kodwa basaqhubeleka betshintsha abaqeqeshi beqhubeleka ke betshintsha ii-players. Uthi kodwa elo thuba lokubana bangathatha iligi loba mfiliba. Wabeke secacisa ke futhi ke uBen Yosef sithi ewe enyanisweni yena isquad bebenaso bebengena squad sampumelelo, squad sakuwina. Uwini nje bezivelela ngelo xesha uthi umfana omdala bebenganaso isquad ke esokuwina bona kule season sisuka kwebe iKaizer Chiefs. Umfana omdala waqhubeleka ke wathi ke iKaizer Chiefs ke uba iyafuna ke ukuphumelela iligi kwawunyanzile into yokubana abafana abadala benze sure into yokubana bathenga abadlali ke abadlali abaselungile lokubana bangakwazi umelana neSundowns, bakwazi umelana neOrlando Pirates, bangakwazi ukuqina bayithwala iKaizer Chiefs. Ngelipheleleke na kuBen Yosef uyatsho umfana omdala into yokubana ke iKaizer Chiefs ukubuilda kwayo ngoku iphinde ithi yabuilda kodwa iphinde ichitha abantu babuilda, ichitha abantu bebesebebambe iform ngoba wenza umzekelo uthi Aiden McCarthy ithi yabuilda iKaizer Chiefs ibuilda into yokubana izikhupha isquad esiqinileyo apho uyawukwazi ke ngokukhompyutha eligini. Kodwa uthi naku bethatha uAiden McCarthy bemhambisa, uthi bekumele beKaizer Chiefs iplayer ethe yabe iyavela njengoba ibuilda iplayer yavela yabamba iform bangayihambisi lo player babuildele phezu kwayo lo player le kwenza into yokubana kule minyaka emine bebuilda ke into eqinileyo bakwazi baneplayers ezivuthiwe kule minyaka emine. Loo nto yakubanceda into yokubana ke bakwazi ukukhompyutha eligini, kodwa bazawubana elekwe player evelayo nje bethi babuilda elekwe player ngathi ayibamba iform baza kuyithatha bayihambise baphinde baqale phansi babuilde elekwe player ngathi izawuvela baza kuyithatha bayihambise kwalo mqeqeshe babuilda ngaye basuka bamhambise. Uthi loo nto awuthatha ithuba into yokubana ke bakwazi ukukhompyutha apha eligini, kodwa ngowakhe amehlo uthi yena idinga isikhathi iKaizer Chiefs sesoneleyo sokubana ikwazi ukuwina iligi. Uthi xa inothatha iminyaka emine umzekelo ibuild iplayers eziyi-1 ibuilda ngomqeqeshi oyi-1, uthi mhlawumbi ke kulo 4 years ingabuya nento ingakwazi ukukhompyutha apha ke eligini iKaizer Chiefs. Okwangoku akayiboni iKaizer Chiefs ke ingaphumelela kwaligi. Umfana omdala ke utsho ke phaa uBen Yosef uthi iKaizer Chiefs iyawulwela nje unumber 3 nonumber 4, akayiboni ngaphumelela kwayeligi ba iqhuba ngohlobo. Injalo ke baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ningangena nitsho into yokubana niyiva njani le ntetha kamlomzana uBen Yosef. Nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.